بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахьчу АллахӀ Дала сурату Шура чохь боху, окху аят чохь, дуьххьара сурат дӀадола ма диннехь, элиш, Къуръан чохь вайна массо а хӀуманна, массо а хӀуманна жоп ду. Ткъа сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь муххале Дела цхьаъ варх лаьцна хьаха ца деш хӀума дитина дац, вай дукха дийцина иза. ТӀаккха Дела воцчу кхечуьнга кхайкхар дуй, даккхийчарах ду-кх иза, вайна ма хаара. Даккхийчарах дуй, Дела цхьаъ варх царна гӀуьртина хӀума ду иза. ТӀаккха, масалан, и Дела воцчу кхечуьнга кхайкха магошчара массо а хенахь далош дерг хӀун ду? Хьуна цара Къуръан аяташ даьрг до, мушрикаш хьокъехь дуьрсина долу аяташ даьрг до, цигахь буьйцуш берш къурайшийча бу бохуш. Сурат Шура долалучу хенахь, шу хьовсийча дуьххьара патар тӀехь, и АллахӀ Дала шен дозалла дийцина, шен кхоллам бийцина, ша кхоьллина долу сигалш, латтанаш дийцина, ша кхоьллина долу малайкаш дийцина, церан Ӏамал йийцина. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала боху: «والذين اتخذوا», ялло долу аят чохь. ХӀара аят ду кхуза буха яздина долу. «والذين اتخذوا من دونه أولياء». Амма АллахӀ воцчу кхидолу хӀумах шайна вали лоцуш болу нах буй, авлия лоцуш болу нах, авлия аьлла дош хьахдина Дала Къуръан чохь. Кху дашанна муха цунах цхьа, Делахь хӀинца яр ду, важа ду аьлла, дӀатасалла хӀума а дац цу дашах. Кхин агӀо, кхин маьӀна даккха, кхин вариант а яц цигахь. Ша воцчу кхиберш авлия лоцуш болу нах а, «الله حفيظ عليهم». АллахӀ Дала царна дуьхьал доккхур ду хьуна цара лелийнарг. Дала царна бекхам бийр бу хьуна цу хӀуманах, царна жоьжахатин бекхам бийр бу бохург ду иза, тафсиран Ӏеламнаха билгалдо иза. «وما أنت عليهم بوكيل». Хьан керахь хӀума дац цигахь, хьоьга уьш нислур бац, хьоьга уьш хийцалур бац бохург ду иза. Ахьа, хьуна тӀехь дерг Дала Къуръан чохь хьахадо иза. Окху тӀехь тӀедогӀуш долу аятехь хьахадо иза. Ткъа вайна лууш дерг кхузахь хӀун дара? И авлияаш лацар дарий? ХӀинца авлияаш шайна реза боцуш, авлияаш шайна луьйш бохуш хӀуманаш дуьйцуш, вай къамел ма дац, Дала Къуръан чохь бохуш ду иза. Къуръан чуьра далил ца далийча, мичара дало деза вай и далил? Ткъа Къуръан чохь хьахдинарг бен вайна кхин далил дан а дуй вай, масалан? Къуръан, суннат бен далил дуй вайна, масалан? ТӀаккха Ӏеламнах цунах муха кхетта хьовсийша, Ибну Касир ву, хӀун боху хьовсийша цу тафсирехь, масалан, муьлхха шайна лууш верг, БагӀави ву шуна, Ибну Касир ву шуна. ТӀаккха кхузахь буьйцуш берш, АллахӀ воцчу кхидолу элой, делой шайна лаьцна болу нах бу боху, Ӏеламнаха тафсирехь Ибну Касира хьахадо иза. АллахӀ воцчу кхин верг шайна, АллахӀ воцчу кхин верг, Делан Элчан заманехь мел верг ма ца хили жӀарашна Ӏибадат деш. Вайна билггал хаа дезаш дерг иза ду. Цхьаболчарна моьтту уьш жӀарна Ӏибадат деш хилла бу. Царна юкъахь малайкашна Ӏибадат деш хилла нах бу шуна. Малайкаш хаа-кх вайна, малайкаш Дала дика дина, Дала хаза кхоьллина, Ӏеса ца долуш долу Делан халкъ ду-кх иза, масалан. Малайкашна Ӏибадат деш нах хилла, дикачу нахана, авлияашна Ӏибадат деш нах хилла, авлияашна Ӏибадат деш нах хилла. Масалан, даже КаӀбин хьалха хилла-кх иштта цунна хӀоттийна памятник, масалан, авлияна хӀоттийна памятник, масалан. Латах лаьцна, масалан. Къуръан чохь хьахдина а ду-кх иза. Латах лаьцна Ӏеламнаха хьахдо-кх иза, цхьаболу Ӏеламнаха иза дика саг хилла, хьаж дан баьхкина болчу нахана йоӀ луш, церан гӀуллакхе хьожуш дика саг хилла, и цул тӀаьхьа Ӏарбо иза веллачул тӀаьхьа уьш иза вазо буьйлабелла, Дала дика дина саг хилла иза бохуш дуй. ТӀаккха хьажалаш. Цунна Ӏибадат, диттанашна Ӏибадат деш нах хилла. ТӀаккха жӀарашна Ӏибадат деш нах, истуканашна Ӏибадат деш нах хилла. Оха дуьнен мел долу хӀуманна седаршна Ӏибадат деш нах хилла. ТӀаккха керист нах хилла, жуьгти хилла. Керист нах хилла, жуьгти хилла. Тайп-тайпана хилла бу уьш. Мел берш цхьана хӀуманна тӀехь хилла бац уьш. ТӀаккха Дала Къуръан чохь уьш мел дерш хьехош ду уьш. Цара дина долу Ӏибадаташ, цара лелийна долу Ӏибадаташ мел дерш хьехош ду АллахӀ Дала Къуръан чохь. Окху аят чохь АллахӀ Дала авлияаш буьйцу. АллахӀ воцчу кхечуьнга, кхин хӀума авлия лаьцна волу саг вуй, шена авлияаш лаьцна волу саг вуй, АллахӀ Ӏадда а витина. То есть, тӀаккха хӀунда воху вай иза? Ди тӀехь тӀедогӀуш долу иссло долу аят чохь, хӀара ялло аят ду шуна, сурат Шура хьа а делла хьовша, муьлххачу маттахь перевод, массо а мега хьовша. «أم اتخذوا من دونه أولياء», боху АллахӀ Дала. АллахӀ Ӏадда а витина, кхин авлияаш муха лоцур бу боху цара? Муха лоцур бу цара? «فالله هو الولي». Боккъала а волуш волу гӀоьнча а, орц даккха а хьакъ долуш волу, иза АллахӀ ву хьуна боху. И авлия боккъала а хьакъ долуш волу, гӀоьнча а, накъост лаца везаш верг АллахӀ ву боху АллахӀ Дала кху чохь. Валия, авлия, вали единственное число ду, авлия множественное число ду. ТӀаккха, и вайн ма хаари, вали бохуш верг, иза шена чӀогӀа дукха везаш, АллахӀан дукха везаш волу саг ву-кх вали. АллахӀан дукха везаш саг ву-кх, масалан, «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون» боху АллахӀ Дала, боккъала а Делан лай, Дела дукха безаш болу авлияаша, Уьш царна цхьа а кхерам бац хьуна, сингаттам бац хьуна. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Делах теша а тешна, Делах кхоьруш хилла болу нах бу уьш аьлла, Дала билгалдина уьш милаш бу аьлча. И цундела кхузахь АллахӀ Дала боху, хьакъ вац цхьа а, АллахӀ Ӏадда а витина кхечуьнга вай орца деха а йиш яц, я гӀо деха а йиш яц, я накъост лаца а йиш яц. АллахӀ ву вай лаца везаш боху АллахӀ Дала. فالله هو الولي. Боккъалла а, гӀоьнча, орца даккха хьакъ дерг АллахӀ цхьаъ ву боху. وهو يحيي الموتى, и боккъалла а белларш денбеш верг АллахӀ ву, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг ойла йойла, Дала дӀа муха дерзадо хьовсийша хӀара аят. Муьлхха а тафсирчо юхадерза, жима хьекъалца ойла е. والله على كل شيء قدير боху шуна. Боккъалла а, وهو على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ ву. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ. То есть, получается, кхузахь Дала эвлияаш малийца, боккъалла а лаца везаш верг АллахӀ ву шуна, цул тӀаьхьа массо а хӀуманна ницкъ кхочуш верг Дела ву шуна. Цхьа АллахӀ ву шуна боху. То есть и цуьнан связка гой шуна оцу аятийн муха ю. То есть дӀа муха дерзош ду и аят. Цундела Ӏеламнаха тафсирехь олу-кх, и аят дӀадерзоран доккха хьикмат ду АллахӀ Дала Къуръан чу чудиллина долу. И шен подходящий завершеница дӀадоьрзуш ду аяташ. Цундела АллахӀ Дала, цундела цул хьалхарчу аят чохь боху: ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة. АллахӀна лиънехь, и мел верг цхьа уммат йина, цхьана тобанна тӀехь, цхьана кхетам тӀехь бийр бара, амма Дала шен къинхетамца шен лууш верг кӀелхьарвоккху, والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. Амма зуламхошна я цхьа гӀоьнча а хир вац шуна, я цхьа орца а хир вац шуна. И хӀун бохург ду, то есть АллахӀ Ӏадда а витина кхечуьнга орца доьхуш берш, кхечуьнгара гӀо доьхуш берш, царна цхьа пайда хир бац шуна бохург ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ цара Ӏадвитина, царна цхьа гӀоьнча хир вац. Цара кхечуьнгара доьхий, масала, АллахӀ Ӏадда а витина, ва устаз, орца вала олу цо, масала. Орца вала АллахӀ Ӏадвитина цо. Цунна я устаз хир вац шуна, я Дела хир вац шуна бохург ду иза. Иза АллахӀ Дала Къуръан чохь билгал хьахьехош ду. Ткъа цундела АллахӀ Дала вайна билгалдина. Цул хьалхарчу аят чохь, ворхӀалгӀа долу аят чохь, ша хьо дӀавахийтинера, хьуна Къуръан доссийнера, хьоьга хьехам бе аьлла, царна дӀакхачаде аьлла. Вахийтинера ша хьо боху, لتنذر أم القرى ومن حولها، وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير. Амма хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду, хьуна тӀаьхьа дерг дӀакхачадар ду, хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду, цхьайолу тоба ялсаманин охӀла бу, цхьаберш жоьжахатин охӀла бу. Вайн лаахь а ца лаахь а, цхьаберш ялсаманин охӀла бу, цхьаберш жоьжахатин. Цундела хӀоранна шен Дала хьекъал а делла, корта а белла, цхьанний тӀаьхьа а ваьзна, жоьжахати чу кхоссавала везаш вац саг. Дала бохучунна тӀаьхьа ваза везаш ву. Дала бохучунна ладогӀа дезаш ву иза. Вай дуьйцуш дерг вайгара дуьйцуш ма дац вай, я, масалан, маьӀнаш, шай вайгара маьӀнаш дохуш дац вай. Я Къуръанна шен дашна тӀера ара а даьккхина, кхин маьӀна даккха гӀерташ а дац вай. Ма-дарра Къуръан тӀехь хьадеанарг ду яра. Ма-дарра Къуръан тӀехь хьадеанарг ду. Цундела ойлачун ойла хӀума ду иза. Шаьш Ӏеха ма дайта. Муххале а царна новкъа дерг хӀун ду? Къуръан чуьра аяташ новкъа ду царна. Къуръан чуьра ахь далош дерг, Дела цхьаъ ве ма боху, ахь цаьрга бохуш хӀума ма дац, ахь адамиг бохург хӀун ду? Ахьа къоме кхайкхам беш дерг хӀун ду? Дела цхьаъ ве боху ахь. Ӏадвитайша, и белларш Ӏадбит, и Делан авлияаш Ӏадбит, Дала дика дина болу нах Ӏадбит, Ӏадбит боху вай уьш. Уьш царна ле ца боху вай, Ӏадбит боху вай уьш. Ӏадбите, Деле кхайкха, Деле деха, Деле хьестале, шаьш кхоьллина долу. И ду вай дуьйцуш дерг, кхин ма дац. А царна хӀан ца деза царна иза. Церан керист молланашна ца деза иза. Керист наха тӀехӀоттийна болу молланашна ца деза иза. Царна ца лаьа нахе Дела цхьаъ вай, ца лаьа царна. Новкъа ду царна, ахь Дела цхьаъ ве аьлча, новкъа. ХӀун ойла йича, хӀун новкъа да дезаш дара? Ахьа, масала, нахе кхайкхам беш, хьо Дела цхьаъ вейша аьлла. Деле кхайкхаш, Деле дехаш орца. Деле дехаш гӀо, цуьнгара лацаш гӀо. И ду-кх ахь беш болу кхайкхам, кхин цхьа а бац, амма уьш цу хӀуманна реза бац. Уьш цу хӀуманна реза бац. Хир а бац, хӀунда аьлча шайн кафирш, керист наха тӀехӀоттийна болу церан элой реза хир ма бац, нах Дела цхьаъ вича. Нах Къуръанах кхета буьйлабелча. Наха Дала Къуръан чохь бохуш дерг хӀун ду хаа буьйлабелча, конечно, уьш реза хир бац. Цундела цара Къуръан ла а ма деха, ваххабисташка ла а ма деха, гӀазкхийн маттахь маьӀнаш ма даха, цунах кхета а ма гӀерта, цу тӀехь дуьйцуш дерг хӀун ду а ма хьежа бохуша, втирать деш ма дуй нахана. Переводчик запрещать деш, кхидерг запрещать деш, террористический, хӀун аьлла, литература бохуш. Конечно, реза хир бац церан уьш. Нах динах кхета буьйлабелча, нах самабевр ма бай. Цундела и ду-кх вай. Вай тахана атта ду яра, алхьамдулиллахӀ, дӀакхачалуш ду яра, шуна тахана Ӏовша а Ӏовшана охьадуьллуш ду яра, просто ладогӀа боху вай. Муьлхха а, масалан, 483 страница ю Къуръан чохь, сурат Шура ду, кху хьалхара патар ду. Хьаделла иза, хьаделла, кегаде иза. тахана гӀазкхийн маттахь Ибну Касир ду шуна, прям программи чуьра, телефон программи чуьра дӀахьажалаш. МаьӀна даьккхина, Абу Ӏадилича, Куллиевича, кхечера маьӀна даьккхина меттигаш ю шуна. ТӀаккха СаӀди тафсир ду шуна. Ибну Касир, ШафиӀи мазхабехь волуш воккха Ӏелам стаг, хьалха хиллачарах воккха Ӏелам стаг ву-кх, масалан. Цух боху хьовсийша, цул тӀаьхьа хӀоранна а шен харжам хир бу. بارك الله فيكم.